Haluukkut, tikilluaritsi coronavirusip siammatsaaliinissaanut paasititsiniaanermut. Ullumikkut eqqartussavarput tangajornermi quersornermilu periutsit pitsaasut. Tangajornermi quersornermilu qanit qinngallutalernik kakkissarfimmilluunniit assikkit. Kakkissarfik atorsimagukku atornerata kingorna ingerlaannaq igiguk, assatillu asakkit. Kingullermik videoliarput takusimanngikkukku takuuk. Nassuiaatilaassavarput sooq taamaasiussanerluta. Ilumut, silamut. Qaa? Josefip paasiuminarsarlugu takutilaalerpaa. Quersorneq tangajornerluunniit kusereerneeqqanik millionilikkaannik silaannarmiilersitsisarput. Qanittumiittullu amerlasuut tunillassinnaallugit. Taamaammat unitsissinnaasukkut quersorit tangajorilluunniit bakterissat sioraatinnginniassammata. Qitseraaneq assigiinnarpaa. Taamaammat maanngaanniit qitseraqinak. Aamma allamik assersuusiorsinnaavugut. Uani takusinnaavarput Josefip kammalaataata attugaani tamani virusi siammartertoq. Aamma takuarput sooq maanngaannaq qitseraaneq taamak ulorianartigisoq. Taamaasilluni virusi ajornannginnerusumik angalaarsinnaanngorpoq. Taamaammat pitsaanerugaluarpoq kammalaatigiit takunngikkaluaruni. FaceTime-ili uani atorluarneqarsinnaavoq. Filmeqqap tullissaani qanillinaveersaarnissaq, eqqiluisaarneq, angerlarsimaffimminut peqqissuuneq eqqartussavagut. Taamaammat ukua maleruagassat eqqaamakkit. Assatit akulikitsumik asalluartakkit. Tangajornermi quersornermilu qanit qinngallutalernik kakkissarfimmilluunniit assikkit. Kiinnat attornaveersaaruk. Qanoq, qingaq, iissit. Silami qitsernaveersaarit. Inuit qanillinaveersaakkit. Eqqiaalluarnissaq eqqumaffigiuk. Paasisaqarnerujumaguit Nunatta Nakorsaaneqarfiata nittartagaa takuuk. Aamma UNICEF nittartagaa alakkaruk. Meeraaguit coronavirusilu pillugu apeqqutissaqaruit imaluunniit oqaloqateqarusukkuit uunga sianersinnaavutit. Tusaannga 80 11 80. Imaluunniit 1899-imut SMS-erit. Qujanaq isiginnaaravit, eqqaamallugu talernut imaluunniit kakkissarfimmut tangajorit quersorlutillu. Maanngaannerlu qitseraqinak. Takuss.